وارزقنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وثانيها أن العبد إذا فعل الخير مع المشقة لزمه الاحتياط له حتى لا يفسد عليه، والاتقاء على العمل أشد من العمل. Dan bermula yang kedua daripada segala kesempitan itu, sesungguhnya hamba apabila berbuat ia akan kebaikan beserta kesukaran, niscaya lazim akan dianya hamba oleh memastikan baginya kebaikan, sehingga tidak rusak ianya kebaikan di atasnya hamba, dan memelihara di atas amal itu lebih berat daripada beramal. Surah likot, sibarang kasoe nyang bermaksud untuk beribadat, nyan pasti akan berhadapan dengan kesempitan, dengan bala-bala dan segala musibah. Kesempitan tersebut na padub-padub macam. Yang pertama, yang namanya ibadah mesti sukar. Karena ibadah nyan adalah sesuatu yang ditantang oleh diri geutanyoe. Baru geutanyoe mampu melakukan ibadah apabila mampu menguasai diri geutanyoe. Cara menguasai diri geutanyoe yaitu dengan cara menyalahi geutanyoe terhadap putra yang diinginkan oleh nafsu. Menyalahi terhadap nafsu, menyalahi terhadap keinginan nafsu, nyan adalah urusan yang sangat berat di ateueh manusia. Nyan yang pertama. Yang kedua, geutanyoe hamba apabila talakukan kebaikan penuh dengan kesukaran. Watée tapeubuet kebaikan, mesti na kesukaran. Nyan wajéb di ateueh geutanyoe tapeuliharakan amal geutanyoe. Wajéb tapastikan, wajéb taihtiyat bahwa amal geutanyoe nyan hana sesuatu yang bisa membuat rusak. Wajéb tapastikan bék na sesuatu nyang jeuet keu tukang peureuloh amal geutanyoe. Artinya, tapeulihara amal daripada peunyakét-peunyakét amal. Memelihara amal daripada segala penyakit, nyan leubeh brat daripada beramal itu sendiri. Peubuet kebaikan nyan brat. Peulihara kebaikan nyan daripada sesuatu yang bisa merusakkan nyan leubeh brat daripada berbuat kebaikan. Seumayang brat. Peulihara seumayang beubék reuloh nyan leubeh brat daripada seumayang. Ya, puasa brat. Menjaga puasa leubeh brat daripada berpuasa. Maka apabila ureuëng han ék geusaba di ateueh nyan, nyan han sampai geuhnyan kepada ibadat. Pakon? Karena untuk sampai kepada tujuan tersebut penuh dengan kesukaran-kesukaran. Ya, sehingga neukheun, ya, lé Ayub As-Sakhtiyani. Takhlisun niyat alal ummal asyaddu alaihim min jami'il a'mal. Membersihkan niat di atas orang-orang yang beramal itu sangat berat di atas mereka itu daripada sekalian beramal. Peugleh niet. Ya, peugleh niet nyan leubeh brat daripada segala amal. Ya. Jadi, beurangkapeue mantong tateukeudi amal, phui amal nyan tabandeng deungon peugleh atau jaga amal, bék itamong peunyakét, bék itamong ria, kemudian bék itamong ujub, ya, bék itamong teukabô, ya, bék teujadi upat, karena upat nyang geutanyoe meuupat nyan pun salah satu, ya, yang menyebabkan amal geutanyoe nyan gadôh. Ya. Jadi, beramal berat, tapi memelihara amal leubeh lom brat. Ya. Neukheun lé Saidina Ali, "La tahtammu li qillatil amal, wahtammu lil qabul. Fa innan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li Muaz ibni Jabal radhiyallahu anhu, 'Akhlisil amal yajzika minhul qalila.'" Neupeugah lé Saidina Ali, "Jangan gundahlah kamu karena sedikit amal, dan gundahlah kamu terhadap penerimaan." Ya, peugah Saidina Ali, geutanyoe bék tapeususah droe keu dit amal. Ya, kon makna jih geuyue kanaah, ya. Ya, tapi nyang peureulée tapeususah droe teuh terhadap amal nyang ka tapeubuet nyan neuteurimong lé Allah atawa han. Peue makna neuteurimong lé Allah? Neuberikan pahala lagée neumeujanji. Ya, makbul, neubalah lé Allah Taala lagée nyang ka neumeujanji lé Allah. 1 bandeng 10, kemudian neuganda-ganda 100 sampai 700, sampai hana hisab. Meunyoe sah, nyan asai ka seb rukon dan syarat, nyan ibadat geutanyoe ka sah. Peue keu ibadat wajéb atau ibadat sunat. Asai ka seb rukon dan syarat, nyan ibadat ka sah. Adapun makbul, yaitu selamat daripada sesuatu yang bisa merusakkan ibadat. Salah satu jih, meunyoe geutanyoe ibadat geutanyoe menyertai deungon ria, nyan hana makbul. Ibadat geutanyoe menyertai deungon ujub, hana makbul. Lheueh tapeubuet ibadat, tameuupat, nyan ibadat nyang geutanyoe peubuet nyan hana lé tinggai keudroe teuh, ka tajok keupada ureuëng nyang tameuupat. Lheueh tapeubuet ibadat, tadeungki teuhadab ureuëng laén. Nyan ibadat nyang ka geutanyoe peubuet nyan abéh tutong buet deungki, saban lagée tutong kayée tho buet apui. Jadi, watée ka na peunyakét-peunyakét nyan, nyan putra nyang neujanjikan lé Allah Subhanahu wa Taala hana lé keu geutanyoe. Nyang geukheun ibadat geutanyoe nyan hana makbul. Meunyoe nyang wajéb, berarti glah tuntutan. Meunyoe nyang sunat, ka keuh hana sapeue na. Ya, hék, tapi hana, ya, peue kheun hana balasan daripada Allah Taala gara-gara peunyakét. Ya, maka neupeugah lé Saidina Ali, ya, ibadat nyang sedikit nyan hana masalah, asai makbul. Ya, bék susah geutanyoe terhadap ibadat geutanyoe dit, tapi beutapeususah droe teuh kiban cara ibadat geutanyoe beumakbul. Pakri meunyoe ibadat geutanyoe hana makbul. Ya, nyan nyang neuyue peususah lé Saidina Ali. Ya. Man meunyoe ibadat le makbul, nyan teuka gét that. Ya, ibadat le serta makbul, gét that. Hana le ibadat, dit ibadat. Kiban cara ibadat nyang dit nyan beuneuteurimong lé Allah Taala. Ya, yaitu beutapseulamat daripada nyang merusakkan ibadat. Pakon neukheun meunan lé Saidina Ali? Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam neukheun bagi Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu. Peue neukheun lé Nabi bak Muaz, "Akhlisil amal." Wahai Muaz, tapeugleh amal gata. "Yajzika minhul qalila." Niscaya membalas akan engkau, membalas ianya Allah akan engkau daripadanya akan yang sedikit. Meunyoe amai nyan gleh, nyang sedikit nyan neubalah lé Allah Taala. Sedikit tapeubuet amal, tapi na balasan. Balasan Allah nyan sampai hana teuhingga. Ya. Tapi le amal hana gleh, nyan amal nyan hana balasan. Jadi alasan yang kedua, pelihara amal daripada sesuatu yang merusakkan lebih berat daripada beramal itu sendiri. Ya, maka di ateueh brat nyan peureulée saba. Wasalisuha annad dara daru mihnah. Faman kana fiha fala budda lahu minal ibtila bisyadaidiha wa masaibiha. Dan alasan yang keulhée, sesungguhnya negeri, negeri bala. Nanggroe udeb geutanyoe nyoe, nanggroe donya adalah nanggroe mihnah, nanggroe yang penuh dengan cobaan. Faman kana fiha, maka barang siapa yang berada di dalamnya dunia, maka tidak boleh tidak baginya daripada cobaan dengan segala kesempitannya dunia dan musibahnya dunia. Donya nyoe nanggroe balaan, nanggroe bala. Soe mantong ureuëng nyang udeb dalam donya meusti na cobaan. Hana istilah hana. Teutap na. Walaupun cobaan tersebut nyan beda-beda atau leubeh-leubeh kureueng antara tanyoe ngon gob. Ya, beda cara sempit, beda musibah. Ya. Laén jeuneh musibah, laén jeuneh sempit. Tetapi setiap manusia yang na dalam dunia pasti akan dirasakan cobaan. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng nyang beriman. Ya. Identik dengan ureuëng nyang mukmin, yaitu bala. Neucoba lé Allah Taala. Wadzalika aqsam, dan musibah itu bermacam-macam. Faminhal musibah fil ahli wal qarabat wal ikhwan wal ashab bil mauti wal faqdi wal firaq. Sebahagian daripadanya yang bermacam-macam itu musibah pada keluarga, pada kerabat, pada saudara, pada taulan, dengan maté dan fakét dan perpisahan. Na nyang neucoba lé Allah Taala neubri musibah bak keluarga, dengan maté keluarga teuh, lheueh nyan gadôh karabat teuh. Ya, lheueh nyan kadang-kadang peue kheun na saudara geutanyoe atau na sahabat-sahabat geutanyoe teujadi perpisahan. Ya. Maté peurumoh, maté lakoe, maté aneuk. Ya. Maté karabat saudara teuh. Ya. Wa fi nafsi bi anwa'il amrad wal auja', dan pada jiwa dengan bermacam-macam penyakit. Meunyoe jiwa geutanyoe, kadang-kadang musibah dengan penyakit. Macam-macam penyakit. Lagée nyang ka takalon, lagée nyang ka tarasa. Nanti taduek nam 10, maséng-maséng peugah sakét droe. Ya? 10 taduek, ban 10 na sakét. Man beda-beda sagai. Ban taduek geutanyoe keu han jeuet taduek lé barangkaho, payah tameutumpang. Ha, pakon keuieng. Ilôn keuieng geuh, tapi keubôh-keubôh. Sambông lé ureueng laén, ilôn laén bérèh man gula ka meulai. Pokok jih na 10 tinan, èt lapan nyan na nyang peunyakét. Nah. Nyan peue cobaan nyan. Ya. Kon peue, kon keusalahan, ya. Ya, cobaan bak jiwa geutanyoe. Wa fil irdi bi qitalin nasi iyahu, dan pada wibawa dengan bunuh manusia akan dianya wibawa. Nah, kadang-kadang peue kheun musibah geutanyoe bak wibawa, bak peungaroh. Ya, dihancurkan wibawa geutanyoe lé ureueng laén. Ya, wa tama' fihi wal izdira. Dianggap hina geutanyoe lé gob, dipeuhina lé gob. Nyan musibah cit. Ya? Ya. Peue musibah? Han teungeut ureueng teuh. Ya, ladôm ureueng nyan teupeuhina lé gob, ya. Leubeh brat han teungeut gara-gara dipeuhina ketimbang gara-gara hana breuh singoh beungoh. Ya, meuthon-thon teuingat keuh. Ya. Tinggai keu lé ureueng sampai maté teuingat keuh. Cukôp sakét. Ya. Lam kawan ramé keuh, sampai maté teuingat keuh. Nyan putra peudeh bak jiwa nyan brat. Ya. Musibah, ya. Meunyoe larut dalam atra-atra nyang lagée nyan, nyan ka keuh hanyut laju geutanyoe. Ya, hana meurumpok peubuet peue laén. Ya, dan nyang paleng peunteng, nyang peureulée neupeugah inoe peue? Apabila geutanyoe larut dalam atra nyan, hana keusabaran apabila teujadi nyan, maka ureueng han meurumpok peubuet ibadat. Meunan cit wal ghibah, wal kizbi alaih. Iupat lé gob. Pulom tanyoe kadang-kadang tapike droe teubereh. Dudoe teudeupue trik peugah-peugah lé gob. Reukon hana teupeue geutanyoe hamé eu lé gob, tapike ureueng that laén that seunang keu geutanyoe. Dudoe teudeupue hamé eu teuh. Nyang rata sagoe iupat geutanyoe. Nyan pih ka han item teungeut teuh. Ya, atau, ya, ipeusulet. Ya. Ipeugah, ipeungeut lé gob, atau ipeugah lé gob geutanyoe ureueng sulet. Wa fil mali bidzihab wa zawal. Musibah pada harta dengan gadôh. Na harta, tapi ka gadôh. Na harta, ka tutong. Ya, na harta, ka ipeungeut lé gob. Wa likulli wahidin min hadzihil masaib laz'atun wa hurqatun min nau'in ghairi nau'in akhar. Dan tiap-tiap daripada yang satu, tiap-tiap yang satu daripada ini segala musibah, itu pedih dan panas dari satu bahagian yang bukan bahagian yang lain. Nyan tiep-tiep musibah lagée bahasa nyoe nyan teutap teujadi peudeh, panah. Ya, sakét. Sakét nyan beda-beda. Sakét geutanyoe, susah geutanyoe, peudeh gara-gara ipeungeut lé gob, nyan beda peudeh ngon ipeuhina lé gob. Ipeuhina nyan saboh macam sakét. Ipeungeut macam nyang laén. Nyang bak atra nyan teutap na iduek peudeh. Fayahtaju ila sabri alaiha kulliha. Maka berhajat ianya seseorang kepada sabar di atasnya segala musibah, seluruhnya musibah. Karena bak musibah-musibah nyan na peudeh jiwa, maka butuh geutanyoe untuk bersabar. Meuhan ék sabar kiban, wa illa fayamna'uhul jaza' wat talahuf minat tafarrughi lil ibadah. Dan jika tidak sabar, maka dihalang akan dia seseorang oleh keluh kesah dan oleh kegundahan daripada waktu senggang bagi beribadah. Nyan meunyoe hana tasabar daripada musibah-musibah nyan, ya, gadoh geutanyoe dalam susah, gadoh geutanyoe dalam penyesalan, maka hanalah watée kosong untuk beribadah. Maka setiap musibah nyan butuh kepada sabar. Wa rabi'uha anna talibal akhirah asyaddu ibtila'an wa aktsaru mihnatan abadan. Yang keupeuet, sesungguhnya orang yang menuntut akhirat itu lebih berat nisbah bala dan lebih banyak nisbah cobaan selama-lama. Ureuëng mita akhirat nyan bala leubeh rayeuk. Sabe-sabe meunan. Ureuëng mita akhirat leubeh rayeuk bala dan leubeh jai. Jadi salah geutanyoe meutakheun. Mungken teuga ibadat, mungken teuga keunong bala geuh. Nyan salah bahasa geutanyoe. Nyang beutôi kiban, memang geuhnyan cocok keunong bala. Karena teuga that ibadat. Nyan bahasa nyang beutôi. Bèk tapike tanyoe teuka that ibadat, teuka paih seumayang, teuka paih puasa, teuka tatem jak beuet, nyan bèk tapike nyan meutamong-tamong laju péng teuh. Ha, atau nyang peue kheun nikmat laju-laju. Kon. Justru ureuëng semakin dekat dengan Allah Taala, semakin berat bala. Ya. Sehingga geupeugah inoe peue? Yang namanya ureuëng mita akhirat, nyan pasti brat bala dan jai. Pakon? Karena geuhnyan dekat dengan Allah. Semakin dekat ureuëng dengan Allah, nyan semakin jai bala. Ya. Wa man kana ilallahi aqrab fal masaib fi dunya aksar, wal bala'u alaihi asyad. Dan barang siapa yang ada ia kepada Allah Taala itu lebih dekat, maka bermula musibah dalam dunia itu sangat banyak, dan bala di atasnya sangat berat. Ya, dubna krab ngon Allah, dubnan le bala. Dubna krab ngon Allah, dubnan le musibah. Jadi muphom inan bu, semakin dekat ureuëng dengan Allah, semakin sempit, semakin jai, jai musibah. Cuman sagai ureuëng nyan hana geurasa musibah nyan sebagai musibah. Hana geurasakan bala nyan sebagai bala. Putra cit geunikmati bala nyan. Artinya, geuyakini bahwa di balik daripada bala nyan na nikmat, dan di balik daripada bala nyan na maslahah terhadap geuhnyan. Sehingga hana deuh geuhnyan ureuëng nyang gapoh apah. Bala keunong, tapi geuhnyan biasa. Bala cukup jai, tapi geuhnyan rileks. Pakon? Karena bala nyan hana geuposisikan sebagai bala, tapi geuyakini bahwa di balik daripada bala nyan na nikmat. Ama tasma'u qaulahu sallallahu alaihi wasallam, adakah tidak engkau dengar akan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Asyaddun nasi bala'an al-anbiya, summal ulama, summal amsal fal amsal." Neukheun lé Nabi, "Asyaddun nas, manusia yang paling berat nisbah bala adalah para nabi-nabi, kemudian para ulama, kemudian amsal fa amsal." Ya. Dalam hadis Nabi neupeugah, Di antara manusia nyang paleng brat neujok bala lé Allah Taala, itulah para nabi-nabi. Pakon nabi leumui sa? Karena para nabi, para rasul nyang paleng dekat dengan Allah. Maka bala paleng brat. Kemudian para ulama. Ulama nyan peuwaréh nabi, rot segi bala waréh cit. Leumui sa nyang paleng brat bala adalah nabi, lumboi dua para ulama. Lheueh nyan amsal fa amsal. Arti jih peue? Asyraf fal asyraf. Meunurot mulia ureuëng dalam pandangan Allah, meunurot nyan keunong bala. Meunurot mulia, meunurot nyan bala. Meunurot tinggi deurajat nyan di sisi Allah, meunurot nyan neubi bala lé Allah Taala. Fahum mu'raduna lil mihan wal bala. Nyan para nabi, para ulama, ureuëng-ureuëng nyang tinggi deurajat, ureuëng-ureuëng nyang mulia, nyan adalah mu'radun lil mihan. Nyan cit tukang theun bala, ya. Teumpat neupeuduek bala lé Allah Taala. Wasirru fi dzalika annal bala fi muqabalatin ni'mah. Man putra rahasia. Peue rahasia ureuëng-ureuëng nyan mandum adalah teumpat neupeuduek bala lé Allah. Rahasia jih, bala nyan adalah muqabalah nikmat. Bala nyan lawan jih nikmat. Jadi, bala neupeusabe ngon nikmat. Faman kanat ni'matullah alaihi aksar, kana balauhu asyad. Maka barang siapa yang adalah nikmat Allah Taala di atasnya itu lebih banyak, niscaya adalah balanya Allah itu lebih berat. Karena nikmat bunoe, bala bunoe neupeulawan ngon nikmat. Le nikmat, le bala. Brat nikmat, brat bala. Illa annahu kullama qawiyatil ma'rifah bil mubtali hana alaihil bala. Kecuali sesungguhnya manakala kuatlah makrifah dengan orang yang memberi bala, niscaya enteng di atasnya oleh bala. Nyang beda sagai peue? Karena ureuëng nyan ka brat makrifah geuhnyan dengan Allah, sehingga bala Allah Taala nyan enteng teurimong. Beda ngon geutanyoe. Ya, geutanyoe karena hana makrifah, atau makrifah geutanyoe lipéh, maka bala nyan brat. Meunyoe ureuëng nyan hana brat. Pakon hana brat? Karena makrifah ngon Allah Taala geuhnyan ka brat. Cinta geuhnyan kepada Allah Taala nyan ka beutôi-beutôi cinta. Sehingga apapun yang diberikan oleh kekasih tetap terasa indah. Geu ureuëng phon-phon. Teu tanyoe phon-phon teu, teungoh dara barô, teungoh dara barô, intu barô. Teungoh tapajoh bu itong teu, kok khek bèk ka beungèh teu. Paléng-paléng takheun bèk keumayang. Kan? Ya. Di pajoh boh iték, teungoh tanyoe pajoh bu, prai itong teu. Ku tanyong bèk. Tapi meunyoe buleuen-buleuen phon, paléng-paléng takheun bèk keumayang. Lheueh na aneuk saboh jak toh eunteuk lagèe nyan teungoh tapajoh bu. Sa rhot. Nyan meunyoe ék tasaba ka? Taleuek sa ju. Salah-salah siribèe. Watèe jih ureueng pakon hana masalah ngon bhèe eunteuk nyan. Karena pengaruh cinta. Ya, karena cinta mantong kuat. Ya. Dumpu-dumpu ipeugah lé awak nyoe rasa coklat. Nah. Meunan cit ureueng nyang arif. Ureuëng nyang arif nyan ka cinta nyan terhadap Allah. Apapun yang diberikan oleh kekasihnya, yaitu Allah, tetap terasa nikmat nyan. Icut niet lé ureuëng tagaséh, hana sakét. Ya, iteunak hana beungéh teuh. Apapun yang diberikan oleh kekasih tetap terasa enteng, indah dan enteng, tidak jadi masalah. Ya. Ramé ureuëng susah watée takalon hai, lubang brok geutanyoe. Beujeuet takheun ureuëng nyan ka toe ngon Allah. Hai, padahai mungkin dalam kehidupan nyan biasa-biasa, hai kon ulama. Ureuëng musibah. Ramé ureuëng musibah. Nah. Ulama kon. Ya. Peue jeuet takheun gobnyan ureuëng nyang toe ngon Allah? Sabab bunoe likot, seumaken toe ngon Allah ureuëng, seumaken jai bala. Ya. Na ureuëng mukmin biasa-biasa mantong, tapi bala meutimpan-timpan. Jeuet takheun gobnyan ureuëng toe ngon Allah? Adak hana takheun ureuëng toe, meunyoe takalon lahé gobnyan hana istiqamah meunteuh. Tapi nyang jelas, gobnyan ureuëng nyang neusayang lé Allah. Mantong neutem peuingat. Hai takalon meunteuh ibadat hana teratur. Tapi bala seumpit lé sabé nyan. Nyang jelas, ureuëng nyan neusayang lé Allah. Nah. Hana neubiarkan. Sabab adak beurangkaban jahé geutanyoe, até seumpit nyan, teuingat teuh. Teuingat teuh keu Allah. Sikureueng-kureueng jih pu, hana that beurlalu dalam keurusakan. Gara-gara nyan peue kheun nyan ka teujadi musibah. Geucileng ngon keurueng. Na ureuëng watée ka neujok musibah, watée neujok keuseumpitan, nyan berarti teguran. Ya, mudah-mudahan, ya, kembali kepada Allah Taala. Ya. Mungkin bak uroe nyoe gohlom. Ya, deungon le musibah-musibah meunan, ujong-ujong teungoh, gobnyan akan kembali, ya, bertobat atau rujuk kepada Allah Taala. Karena makna lagée tapeugah tanyoe, ya, neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa bimu'minin man lam ya'uddal bala'a ni'matan warrakha musibatan." Hana geukheun ureuëng mukmin, makna jih hana geukheun ureuëng nyang sempurna iman, ureuëng nyang hana geuhitong bala nyan dalam jumlah nikmat. Jadi, baru sempurna iman geutanyoe, neupeugah Nabi, bala nyan nikmat tanggap. Ya. Rakha anggap musibah. Nyan ka sempurna iman. Makna rakha pu keulonggaran udeb, ya. Keuluasan udeb, tanggap nyan sebagai musibah. Jadi, musibah anggap nikmat, nikmat geuanggap musibah. Makna nikmat geuanggap musibah pu? Curiga geuh. Takot-takot nyoe nikmat nyang neubi lé Allah Taala keu lôn nyoe adalah istidraj. Ya, neujok mangat. Ya, mangat dalam penghidupan, mangat bak tuboh teuh, lalée-lalée ngon atra nyan, tuwoe keu Allah. Jadi geucurigai terhadap mangat udeb, nyan susah geuh. Peue nyoe lôn neucuba lé Allah, peue kon. Tapi watée keunong musibah biet-biet, nyan gobnyan teunang geuh. Allah mantong neupeurhatikan lôn, Allah mantong neusayang keu lôn. Lôn nyang geuyakini di balik daripada musibah nyan adalah na nikmat. Ya. Nikmat donya atau nikmat akhirat. Nikmat akhirat leubeh rayeuk daripada nikmat donya. Geubi bala, ék geusaba. Nyan pahala saba geupaih likot bighairi hisab. Nikmat akhirat. Nyan meunyoe kana meunan, nyan berarti ka geukheun ureuëng nyang sempurna iman. Wa minhum man yanduru ila ajril bala, fayahunu alaihil bala. Sebahagian di antara mereka itu orang yang melihat kepada pahala bala, maka enteng di atasnya oleh bala. Na ya ureuëng até keunong bala geuingat nyan keu pahala. Pahala, saba. Até geuingat keupada rayeuk pahala nyan, sehingga bala nyan teurasa enteng. Wa a'la min dzalika darajatun. Wa a'la min dzalika darajatan may yara anna hadza tasarruful malik fi milkihi. Fayusallimu wala ya'taridu. Dan yang paling tinggi daripada demikian nisbah derajat, orang yang melihat bahwa sungguh ini perlakuan, itu perlakuan pemilik dalam kepemilikannya, maka pasrah ia dan tidak menentang ia. Na ya ureuëng geukalon keupada pahala bala, sehingga bala nyan enteng. Yang paling tinggi, paling tinggi derajat. Ureuëng watée geuteurimong bala, deuh bak geuhnyan bahwa ini adalah perlakuan seorang malik terhadap pemiliknya. Di geubi bala keu geutanyoe, deuh bak geutanyoe, tanyoe po Allah Taala. Po geutanyoe Allah Taala. Allah Taala geupeusakét lôn, Allah Taala geubi musibah keu lôn, nyan Allah Taala ka geupeulaku, ka geupeurgunakan milék geuh. Sehingga geutanyoe pasrah. Ha, hana iktirad, hana debat. Allah Taala, lôn milék Allah Taala. Kiban nyang neupeulaku lé Allah, hak Allah. Hana debat, hana teupeue pih. Nyan ka a'la darajat. Ya, ka tinggi nyan. Wa arfa'u minhu man syaghalathu al-mahabbah an talabi raf'il bala. Dan bermula yang lebih tinggi daripadanya itu siman yang berbimbang akan dianya oleh cinta, jauh daripada menuntut hilangnya bala. Ya, nyan tanyoe nyang paling, nyang peue kheun nyang tinggi, ureuëng geukalon watée keunong bala di ateueh geuhnyan, nyan nyang deuh adalah pemilik mempergunakan hak miliknya. Allah Taala geupeulaku peue nyang galak di ateueh milék geuhnyan. Tanyoe milék Allah. Nyan ka tinggi. Nyang paling tinggi daripada nyan lom, ureuëng sibuk ngon cinta terhadap Allah, hana geureumpok lakée beuneupinah bala. Geuhnyan tuboh geuh keunong bala. Atau keuluwarga geuhnyan, karabat geuhnyan keunong bala. Geuhnyan cinta terhadap Allah. Laloe ngon cinta terhadap Allah, hana geureumpok meudoa tulak bala. Hana geureumpok, "Ya Allah, neupinah ya Allah. Ya. Neupeupuléh lôn ya Allah." Hana geureumpok meudoa nyan. Pakon? Laloe deungon cinta terhadap mubtali, ureuëng nyang bi bala. Ya, nyan ka paling tinggi. Ya, nyan ka ureuëng-ureuëng, ya, peue kheun ureuëng-ureuëng arifin, para aulia-aulia. Pemahaman dari ayat la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Yang kiban La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Taala hana neutaklif kepada saboh-saboh jiwa, kepada geutanyoe hamba, melainkan tingkat kesanggupannya hamba. Arti jih, putra nyang ka taklif lé Allah, nyan adalah standar kesanggupan. Atra nyang ka neubi lé Allah, nyan sanggob geutanyoe. Sanggob tatheun, sanggob tateurimong. Han mungken Allah neutaklif geutanyoe di luar daripada kesanggupan. Nyan han ikab bak ulée teuh. Ya, meuseu geuistilah idéh peue kheun lam kitab usul nyan taklif ma la yutaq. Taklif terhadap sesuatu yang han tasanggupi lé geutanyoe. Nyan hana mungken. Lagée geutanyoe meuseu geutaklif geutanyoe untuk mé batée raya sidroe. Ya, na raya batée meuseu 2 meter kali 2 meter. Na taklif nyan buet nyang hana sanggob geutanyoe? Hana. Ya. Walau na ureuëng peugah, jeuet geutaklif geutanyoe deungon sesuatu nyang hana sanggob. Faedah jih peue? Geuneuk kalon geutanyoe peue tacuba atawa han. Geutaklif bak geutanyoe meuseu untuk mé aneuk batée ya rayeuk. Faedah geutaklif peue? Geuneuk kalon geutanyoe taci geurak peue han. Ya. Tapi nyang keujadian jih hana. Jadi, segala sesuatu nyang ka neupeuduek lé Allah Taala bak geutanyoe, nyan adalah kadar keusanggupan geutanyoe. Ya, cuman karena manusia nyan peue kheun le aloh alah, ya, atau manja, seolah-olah tidak sanggup. Seolah-olah nyang ka neubi lé Allah Taala kon hak jih. Ya. Geuna ureuëng kheun ka salah, nyang ka salah geujok bala. Nyang hak keu laén karoh ulôn. Ya? Ya, keu tiep hak droe nyan. Ya, hak ureuëng laén, laén lom teungoh nyan, hak droe teuh. Ya, hana salah. Berarti setiap musibah nyang neubi hana nyang brat, mandum ék tatheun. Mandum ék tatheun. Bina musibah nyang ka neubi keupada pribadi-pribadi ureuëng, nyan mandum pribadi nyan ék theun, nyan nyang keubeh buet. Ya. Man teukalon keunyataan, teududoe kan ék teutheun. Teuphon-phon han ék theun, teududoe ék teuh. Nyang keu bukti peue, dari phon kon teuma jih ék. Ya. Meuseu bak surah teupeugah sakét, lheueh mubat keunoe, jak mubat keudeh. Hana kureueng, lagée-lagée soe deh. Dudoe ka hana gak mubat lé. Ka keuh laju. Ya, u Singapura ka lheueh kujak, keudeh u London ka lheueh. Ya. Péng nyang na habéh, kureueng limong tan. Ka keuh lagée nyoe laju. Nyang ka ék kah? Ék dudoe nyan bukti ada awai bak phon kon ék cit. Ha, cuma karena awai geutanyoe manja, ha. Nah, dan pép-pép tu. Ha. Padahai brat sakét gara-gara dan pép-pép ketimbang daripada sakét nyan. Nah. Lagée ureuëng brat susah karena hana geusaba ketimbang daripada susah ngon diri bala. Nyoe bala nyan susah jih ubé boh sôk. Tapi susah gara-gara hana saba, bé brôk ulée. Berarti ya bi Rabbana wa lakal hamdu ma la taqata lana bih nyan hana payah takheun tadi tu. Tuhan ka geupeu nyang sanggob bak tanyoe. Kiban? Hana payah takheun Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Sebab Tuhan geupeu nyang sanggob nyan. Hana payah tameudoa dari ben bi glung nyang peue nyang sanggob. Nyoe. Nyan peue kheun hikayah, ha? Ya. Untuk tanyoe sakét, brat sakét, tapi tamubat perlu. Nyan apabila teukeudi habéh umu, na salah tanyoe na tamubat, haba geuh itu wajéb. Kan na meudawa wajéb, hana teukeudi lé nyan. Ya, ya. Ka. Bèk lé. Tameupeugah, "Rabbana, wahai Po kamoe, bèk neutaklif kamoe barang nyang hana sanggob kamoe." Ya. Nyan hikayah daripada peue kheun hamba. Ya, beutôi jih, neuhikayah lé Allah Taala dalam Al-Quran. Ya, kheun hamba. Ya. Atra nyang geutanyoe baca nyan, Nyan akhé surat peue keuh Al-Baqarah. Nyan ngon diri tabaca nyan ibadat, ya. Ya. Ngon diri tabaca nyan karena nyan ayat Quran nyan adalah ibadah. Ya. Meuseu na payah tameudoa lé geutanyoe. Meunyoe tameudoa nyan karena na lafai nyan dalam Al-Quran, nyan hana masalah. Ya, pakon tameudoa, tabaca doa nyan? Karena nyan lafai doa nyang ka na lam Al-Quran, hana uku. Ya. Jeuet. Ya. Karena nyan adalah atra nyang warid dalam nas Al-Quran. Ya. Ka. Kemudian pertanyaan, tanyoe sakét, hana tajak mubat. Jeuet, jeuet. Al-ikhtiyaru wajibun. Keu ureueng, ha? Ikhtiar nyan wajib. Oh, lé na wajib ikhtiar. Ya. Tergantung ureueng. Ya. Nyang jeulaih ilée mubat nyan harôh. Harôh. Tamubat pih jeuet, hana pih jeuet. Ureueng sakét hana gak mubat, na desya? Hana desya. Nyan al-ikhtiar nyan wajéb, nyan pat-pat laén teuk kadang. Ya, kan? Hana wajéb, hana desya. Oleh nyan ureueng nyang mubat, na geukheun geuhnyan ureueng nyang lawan Allah, na geukheun geuhnyan ureueng hana tawakal, nyan teugantung kasat geuhnyan bak geumubat. Nah, ureueng sakét geujak mubat, tapi geuyakin puléh nyan bak Allah. Gobnyan seulaku ureueng awam, ya, han ék geutheun hana gak mubat, geujak mubat. Nyan ngon geujak mubat nyan hana gadôh tawakal. Lagée surah likot bak mita raseuki. Tanyoe tajak useuha, tayakin lé geutanyoe raseuki geutanyoe ka lheueh meutuléh na bak peue keuh, na bak Allah. Boleh jadi bak teumpat useuha nyan, boleh jadi kon. Nyan ngon gara-gara geutanyoe jak useuha mita raseuki nyan, na gadôh tawakal teuntang raseuki? Hana. Ya, meunan cit nyoe. Ya, ureueng geujak mubat seulaku useuha di ateueh gobnyan hamba, tapi geuyakini puléh nyan adalah atra nyang ka lheueh neupeuteuntée lé Allah. Meunyoe gohlom trok watée neupeupuléh lé Allah, adak beumeuhai that ubat teutab han puléh. Meunyoe ka trok watée neupeupuléh lé Allah, adak hana ubat puléh. Nyan meunan iktikeuet gobnyan, geujak mubat nyan tidak menghilangkan tawakal. Meuntée kheun gobnyan ureueng tawakal. Nah. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab.